إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه بالدارين amin. Semalam sedikit kita ada menguyak dan membahas tentang permasalahan istihadah atau darah yang keluar dari seorang perempuan, yang mana darah yang keluar itu bukan di jadwalnya haid dan bukan di jadwalnya nifas, atau darah yang keluar itu melebihi daripada maksimal haid atau kurang daripada minimal haid, maka darah yang keluar itu disebut dengan darah istihadah. Dan wajib atas perempuan yang istihadah itu, jadi setelah kita mengetahui darah istihadah itu kayak itu kah, kan semalam ada sedikit perbedaan antara Syekh Ibnu Hajar dan yang lain tentang darah istihadah lawan darah pasat. Darah pasat itu darah yang rusak, kalau istihadah darah yang kotor lah, itu kurang lebih aja ya kan. Namun kesimpulannya semalam darah pasat dan darah istihadah itu sama aja, lafaznya aja yang berbeda, pengertiannya sama. Apa pengertiannya? Yaitu darahnya itu kadakawa disambat haid dan kadakawa disambat nifas gitu jadinya kan. Bisa lantaran kada sampai 24 jam atau lantaran lipat daripada 15 hari, atau keluarnya itu bukan di jadwal yang memungkinkan haid. Bila terjadi keluar darah istihadah kepada seorang perempuan, dan wajib atas perempuan yang istihadah itu membasuh parutnya, wajib lawan bebinian istrinya semalam lah, bebinian nang istihadah atau disebut mustahadah itu tetap wajib sembahyang semalam. Jadi bebiniannya itu tetap wajib sembahyang. Nah, apabila terjadi istihadah sedangkan ini tetap wajib sembahyang, maka semalam kayak apa caranya? Yang wajib lawan inya dulu membasuh parutnya. Jadi wajib dibasuh dulu parutnya. Maka jika tiada tertahan darahnya daripada keluar, misalkan sudah jiwa dibasuh tapi darah masih keluarnya, tak keluar masih darahnya, melainkan dengan sumpal, ada cara supaya darah itu kada tak keluar lagi dengan cara disumpali, maka wajib atasnya menyumpal parutnya. Wajib disumpali ya. Ini sumpal lah, beda lain septek, lain lah guru lah. Karena kalau septek itu tetap keluar, kalau ini disumpali, dikajal di situ ya. Ada kalau dia hayal-hayal lagi dulu ya kan. Aja setempat lagi kita nih ya. Hendak menyambat 10 garbaner ya kan, yang nanti kita.
Bismillah aja kayaknya. Jadi kayak itu tuh bila terjadi istihadah, maka kan tetap wajib sembahyang nih. Nah maka caranya kayak apa, bila hendak sembahyang kan mengatakan basuh. Setelah dibasuh misal sekalinya masih keluar darahnya, sumpali. Jadi mengatakan sumpali ini bukan hanya sekadar septek, ada dasar disumpali. Uang botolnya itu disumpali. Dan sumpali. Maka wajib atasnya menyumpal farotnya, wajib disumpali dengan apa? Dengan umpama kapas. Sumpali lawan kapas. Sumpali lawan kapas. Jika tiada kesakitan ia dengan sumpal, sebab terkurung darah. Ya, apabila inya ada kesakitan, apabila sakit, misalkan darahnya kada keluar nih, karena terkurung bisa kesakitan nih ya kan. Nah, kada apa bisa disumpali. Ini bila kada kesakitan, artinya kada apa-apa. Apabila kesakitan jua, nah udur dah. Apa koidahnya apa koidahnya itu apa? Sesuatu itu apabila ad-daruratunya cabang daripada ad-daruratu tubihul mahdurat, itu cabang daripada kaidah itu apa? Sesuatu itu apabila berat benar, ya al-masyaqqatu tajlibut taysir. Ini ngatakan tuh rumus kaidah begini, al-masyaqqatu tajlibut taysir. Al-masyaqqah kesusahan, kesulitan itu tajlibut taysir, menarik, menyebabkan menjadi mudah. Bila kangangalihan kada kawa lagi menghindar, kada apa-apa. Karena ujar Nabi, innama bu'istu bil hanafiyah, aku ini diutus dengan agama yang Hanafiyah, kada memberatkan nyaman ya. Artinya bila kada mampu lagi, kada kawa lagi, kada apa-apa. Kan kayak tadi lah bebinian itu apabila inya sudah dibasuhnya parutnya masih keluaran, maka wajib ditutupi karena kan karena batal nih wudunya, jadi ditutupi. Nah itu apabila mau ulah kesakitan, mau ulah kada nyaman, sakit nih ya kan, sakit. Nah tajlibut taysir kadusa. Bapak kayak pada kalau udah haidah dan tiada ia puasa, dan bila inya kada puasa, apabila inya puasa bisa juga biar kada kesakitan, karena batal puasanya, karena termasuk memasukkan sesuatu ke dalam rongga yang sudah terbuka yang Inilah yang namanya pembatal wudu itu, yang namanya pembatal puasa itu ya kan, ini perlu juga kita pahami, memasukkan sesuatu ke dalam rongga, ke dalam lubang yang sudah terbuka. Itu guru lah. Apabila lubangnya itu kada terbuka, itu kada membatalkan puasa. Ya, suntik itu kan kada ada lubang, ada rongga lah, memasukkan obat lewat suntikan, itu kada membatalkan puasa. Impus bang guru, jadi impus kenyamanan ya kan. Kanyang kayaknya baru kenyamanan, maka itu dianggap batal. Tapi kalau suntik aja ada apa? Suntik baik kita kada membatalkan, kada membatalkan. Tapi kalau memasukkan melalui lubang burik itu cukupannya batal lah. Ya batal. Nah sama tuh guru jar guru kali ingat benar ulun ya kan, dipikir-pikir bujur juga ya sih dia nih ngatakan para kalau sudah bulan puasa nih ngatakan jadi guru ya kan, apabila bulan puasa subuh itu kan rata-rata orang nang puasa itu imbas subuh itu ada nang kebisi lah. Nah di sini ngatakan bila bebasuh BAB-nya tuh ya kan, ini tangannya jangan sampai masuk benar lubangnya tuh guru. Apabila ini lubang kemaluan lah diburit nih, bila masuk benar, nah ini karena sama lawan memasukkan sesuatu ke dalam batal karena puasa. Kanyang kada batalnya maka iya. Nah jadi benar bos beres tuh. Makanya kan ada di antara manusia itu ada yang mana inya tuh modelnya kada tapi keyakinan. Jadi mulanya himmat benar ya kan, parah pingsan parah.
tapi kan lingsek parak bener aja lingsek dihimat benar. Nah ingat akan kalau termasuk tangannya ini ke dalam rongga nih, nah membatalkan gena puasanya, batal puasanya, batal. Nah sudah parah bulan puasa sudah paling berapa kali turunan kitanya lagi nih. Ini tanggal berapa hidup 22 lah ya, hidup 25 ini 23 minggu dudi 2 kali lagi lah. Hah? Minggu dudi 30 lah, 30 7 2 kali lagi lah ya lah, 2 kali lagi, nah, 3 kali lagi kan, 3 kali insyaallah, 3 kali turunan lagi ya insyaallah. Habis itu kita libur dulu ya kan, libur dulu kita sambung bulan puasa insyaallah bulan puasa kita sambung insyaallah. Jadi masalah istihadahnya ini kita baca bulan puasa aja kan, gitu sambil mau puasa mau puasa pantai. Dan tiada ada ia puasa, jadi bilangnya kada puasa lah. Dan jika tiada memadai akan dia sumpal, apabila kada tahan dia sumpal, kenapa? Sebab kebanyakan darah, karena darahnya gimana, darah sebenar nih ya kah, dan tiada tertahan darah dan tiada tertahan darah belum ada. Dan tiada tertahan darah dan tiada, nah tinggal dannya ya kelas itu, dan tiada, nah kita tuh ada dan lah ya lah, sebab kebanyakan dan tiada tertahan darah dan tiada kurang iya, nah itu dannya ada tinggal, dan nah itu dan. Nah sudah tadilah apabila kada tahan juga disumpali, sudah juga disumpali tapi darahnya tuh darah sebenarnya masih ada keluar ya kah, karena kebanyakan dan tiada tertahan darahnya tuh karena kawa tertahan tetap merembes atau keluar, dan tiada kurang iya melainkan dengan cawat, dan kada bakawa kurang kecuali dengan dicawati. Cawat itu lain, cawat kita lain, cawat itu babat. Jadi cawat di situ tuh babat, cawat ulang bahari kayak itu ya sambatnya enggak? Ada kan udah pernah juga seorang bahari dia cawat. Tahu lah yang cawat. Lain cancuk kita tuh lain. Nangkep babat, nangkep pinggang tuh jaratannya adalah ada tahu dia nangkep. Susuni kata susuni. Cawat tuh ya apa cawat? Ketuang bahari nang bijarat tuh. Bijarat ke pinggang cawat itu deh. Di PCT modelnya, nah, ini kan tujuannya itu supaya darah itu kadang merembes keluar permukaan supaya tertahan gitu nah. Apabila kada tahan juga, kalau sumpal kan lima suara nih, kalau pinam merembes nih, jadi dicawati. Nah apabila kada tahan juga pakai sumpal, maka wajib pula atasnya cawat, ya, dicawati. Jadi cawat itu lain, cancut nang kita tuh lain, nang kain pembabat namanya, pembabat atau perban masih dua tuh lain cawat itu. Pokoknya supaya darah itu kada mengeluar gitu ya. Dengan kaifiat cawat yang masyhur, dengan kaifiat cawat masyhur, dengan cawat yang masyhur ya kan. Ya nang bebat ke bijar itu bijaratnya ke pinggang bang jar. Yalah. Karena dia bisa mendengar bahari ya kan, sakitnya orang bahari kan itu benar. Wan, nipas lah. Biasanya itu cawat. Apabila kada tertahan, namakan dengan cawat. Jika tiada kesakitan ia dengan, apabila kada kesakitan dua. Adapun jika kesakitan ia dengan sumpal dan cawat, tiada wajib keduanya. Dan apabila kesakitannya kada kawai, bila kesakitan juga kada kawai, sudah al-masyaqqatu tajlibut taisir. Dan jika ada ia puasa, maka wajib atasnya meninggalkan sumpal pada siang hari. Apabila ini puasa, ya kan nak dosa bersumpal pada siang hari, harus disumpali.
itu telah. Nah jadi kewajibannya itu bila perempuan yang istihadah itu apabila masuk juhur ya nak basuh hamzah basuh tuntung basuh bila tahan bersumpal sumbali bila kada tahan bersumpal parbani atau cawati ya kah nah hapi supaya kada keluar lagi nah itu tuh nah hanya kena baudo hanya kena baudo hanya baudo dan jikalau keluar darah kemudian daripada bersumpal dan bercawat apabila sudah disumpali jua sudah dicawati jua dengan tiada taksir artinya kada taksir itu apa kada salah kita sudah jua kada salah kita dengan tiada taksir pada menyumpal artinya ada sebujur jua sudah disumpali sudah bujur juga dan menghikat cawat dan mengikat cawat maka yaitu tiada ngapa kada apa-apa sudah jua kada apa-apa sudah jua dan wajib atasnya kemudian daripada bercawat mengambil wudu atau tayana imbah tuntung bercawat hanya berwudu nah dua susunannya tuh gurai dua sudah susunannya dan wajib keadaan membasuh parot dan menyumpal dia dan bercawat dan mengambil wudu atau tayamum itu bagi tiap-tiap karena itu tadi ulang dannya tadi lah dan wajib keadaan membasuh parot dan menyumpal dia dan bercawat dan mengambil wudu atau tayamum itu bagi tiap-tiap fardu. Jadi menggawing itu tuh setiap hendak sumbahyangan kasihan pembinaan istihadah inilah. Jadi pembinaan istihadah ininya bila hendak sumbahyang itu kan masuk waktu juga dulu. Masuk waktu basuh nih sumpali bila kada tahan cancuti ya kan hanyar berwudu basuh sumpah cancuti hanyar berwudu kada batal nih kada batal ya kan isa nih kayak itu pulang basuh sumpah cancut wudu pulang nah kayak itu repot ya sedikit repot ya mudahan jangan sampai terjadi ya mudahan jangan sampai terjadi bila ada terjadi juga mudahan diampuni Tuhan dosa mudahan diampuni Tuhan terkadang kita tetap perhatikan ya itu bagi tiap-tiap di dalam waktunya nah itu kan di dalam waktunya juga artinya sampai dulu jamnya ini sampai dulu waktu sembahyangnya sampai dulu hanya menggawin itu sampaikan dulu dan jika tiada hilang cawat itu daripada tempatnya dan tiada nyata tiada darah pada sekalian pihaknya sekalipun meskipun kada apa-apa bro artinya kayak ini imbah bebakat ngeng maghrib basuh sumpali bila kada tahan cawat dan cuti wudu sembahyang ya. Sekalinya itu merasa kada keluar nih kada apa-apain tahan aja dibuka isa dilihat ini berasija tetap pacul basuh pulang magawi pulang empat perkara tadi ya kan gawi pulang empat perkara tadi nah kayak itu tuh dan tiada memadai mengerjakan sekalian yang tersebut itu dahulu daripada masuk waktu seperti hukum tayamum. Nah, kada boleh menggawinya itu dulu, kada boleh. Pokoknya sama sukakan dulu sembahyang isya ya. Nah, kalau aja hadang-hadang maghrib dia barasi dulu kada kena masuk akan sembahyang isya dulu hanya barasinya. Nah, kayak itu tuh. Dan wajib atasnya mengerjakan sekalian yang tersebut itu dahulu dan wajib atasnya mengerjakan yang empat perkara itu empat perkara tadi lah napa tadi basuh sumpah cancut wudu empat tuh yang empat perkara itu tuh yang empat itu basuh sumpah jare cancut wudu catat tuh jare tina kedingat ya nah bila kamu kawin kena ya
Nah, itu mengerjakan yang 4 perkara itu dengan tertib seperti yang tersebut itu. Nah, mengerjakannya dengan tertib, jadi basuh, sumpah, cancut, wudu. Allah Akbar. Dengan tiada berlambat dan pulang. Wajibnya tuh pulang kada boleh apa berlambat dan tahu bahasa kita bahasa kampungnya Pak. Banyak alon ada, jangan alon menggawinya jangan. Ya kan, jadi bila ngeng ya kan, ngeng bila kita hendak ini nah ancapi basuh sumpah le bila kada tahan cancuti hanya buduk langsung bahyang ada boleh nang kena dulu jar santai dulu muungut dulu hanya kada boleh seperti disumpalnya akan paratnya mengiringi istinja dan bercawat iya dan bercawat iya mengiringi menyumpal dan mengambil wudhu atau tayamum iya mengiringi bercawat dengan tiada berlambat artinya langsung pangdah langsung digawi gitu maka tiada harus baginya melambatkan tiap-tiap yang terkemudian daripada barang yang dahulunya. Dan tatkala selesai ia daripada mengambil wudhu atau tayamum wajib atasnya segera mengerjakan sembahyang. Nah, wajib langsung sembahyang juga. Kenapa jadi kayak itu? Karena mengurangkan bagi hadas supaya kada sawat keluar hadas. Berusaha supaya jangan keluar hadas gitu. Barang sedapatnya tetapi tiada ngapa kada papai terlambat sedikit karena maslahat bagi sembahyang tapi kalau terlambat sedikit karena kemaslahatan sembahyang seperti menutup aurat salam berbaju dulu masang mukena ya kada papai dan ijtihad pada kiblat dan menanti jamaah kan ini kada apa menanti jamaah kada apa jadi ngatakan menanti jamaah kada apa ya kada apa kan ajan orang sudah dilanggar kita lah bebasuhnya sumpalinya, cawatinya, wudu lo inya nih. Kata berjalannya ini belum komat lagi orang menghadang nih. Kata papa bila menanti jamaah kata papa. Artinya kayak ini kira pahamannya berarti jangan dijadikan alasan gara-gara istihadah itu kada sembahyang berjamaah kalau tidak kada wajar anu tidak kada kawan pina lambat-lambat tapi ini sempat keluar jadi sembahyang di rumah aja ada apa-apa gara-gara menanti sembahyang misalnya ada sawat keluar nih tapi kan tertahan juga nih lah kada apa-apa dan wudhunya kada batal juga ini ya wudhunya dan menjawab orang yang menjawab orang aja kada apa-apa itu kan kemaslahatan sembahyang namanya dan iqamat menjawab orang qomat jadi qomat itu lah wajib juga lagi kudu disauti lah ya disauti ya dan barang sebagainya daripada segala kesempurnaan yang dituntut ia karena sembahyang maka jika terlambat ia dengan tiada karena maslahat sembahyang seperti makan umpamanya tapi apabila sempat makan dulu ya kan makan dulu maka umpamanya batallah wudunya nah batal wudunya maka wajib atasnya bila batal wudunya maka wajib atasnya mengulangi sekalian yang tersebut itu kama taqaddama wajib mengulangi mulai awal pulang basuh sumpah cawat wudu pulang ini kan gak inilah anu ngeng sembahyang ngeng masuk waktu basuh, sumpah, cawat, wudu. Tuntung wudu, makan dulu nih. Makan dulunya. Tahalat nih antara wudu dan sembahyangna, ya tahalat nih. Nah, maka bila tahalat bahasa pula maka bahasanya mulai awal. Meskipun di cawatnya itu kadada habang gitu. Nah, kayak itu benar. Dan jika putus dan jika putus darah istihadah itu kemudian daripada mengenai situ dulu wallahu a'lam bisawab salah satu lucu ada jodohnya yang dibacakan oleh mumpir nih salah istihadah wallahu a'lam bisawab kita imit berapa kali itu 3 kali ya tadi 3 kali lagi ya kita baca kita Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin.
halaman berapa sebenarnya? Halaman salah sebelahnya. Gimana sebelahnya? Oh iya iya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Bab yang ke berapa tuh atas yang asyara 19 ya kan? Menerangkan tentang kelebihan doa. Kelebihan doa itu apa sebenarnya? Doa itu anu berharap apanya aja lawan Tuhan adalah mengharapkan apanya aja lawan Tuhan. Apanya aja. Jangan menghadang bila hendak nukar motor, hanya berdoa kan. Apanya aja libatkan Tuhan itu dalam hal apanya aja. Sampai-sampai ujar siapa tuh bila kada sidin ali sidin mas sampai-sampai pagat tali sandal aja harapan itu tetap lawan Tuhan. Pagat tali sandal harapan itu tetap lawan Tuhan. Ada kita kadang lah, ada kita terkadang anu lawan Tuhan itu apabila hendak kawin kah, hendak nukar motor, hendak tulak haji, hendak bulah rumah, hanya lawan Tuhan hati. Apabila nang masalah sepele, nah kada keganangan lawan Tuhan. Itu kita ya kan. Mudahan berkat mengaji ya kan, mudahan berkat mengaji. Karena ini apabila rancak mengait dan membuat Tuhan terus, itu lahirnya kena tawakal yang lahir sifatnya. Tawakal yang lahirnya. Firman Allah Subhanahu wa taala semalam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Dan apabila bertanya akan dikau ya Muhammad oleh hambaku, apabila ujar Tuhan Nabi Muhammad apabila bertakun lawan kuyan oleh hamba-hambaku daripada aku bertakun tentang aku di mana aku, maka bahwasanya aku hampir, maka bahwasanya tutupan ini tuh harfu taukid lah. Ini tuh kan harfu taukid tuh, harfu taukid itu tuh keluarnya hanya ada itu apabila nang dipanderi ini ada sedikit kurang yakin ya tahu tuh kan kata di dalam balaghah harfu taukid itu hanya tak keluar apabila nang dipanderi ini asalnya ada tipu kurang yakin ya kan. Pak ini bujuran mah aku tuh ada aja, bujuran nah aku tuh ada aja, aku tuh hampir ya kan. Aku memperkenankan doa orang yang meminta doa apabila mendoa ia akan daku. Ku kabulakan di Tuhan. Bila inya berharap lawan aku, ku kabulakan. Ya nang semalam apa? Lau tawakkaltum haqqa tawakkuli la razaqakum kama yurzaqut tayru. Ya kata hudu khimasan wa taruhu tonan ya. Dan ditanya orang akan Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala. Syekh Ibrahim bin Adham sidin detakuni orang, apalah hal kami meminta doa akan Allah Ta'ala maka tiada diperkenankannya bagi kami. Jadi orang bertakun, ya Syekh Ibrahim bin Adham, kenapa kami ini rancak aja sudah berdoa lawan Tuhan, rancak aja kami ini meminta lawan Tuhan, kenapa jadi kada bisa kabul-kabul? Kami rancak aja memohon lawan Tuhan, berharap lawan Tuhan, meminta lawan Tuhan, kenapa jadi kabul-kabul? Maka ujar Tuhan nih, bila ikam berharap lawan aku kabulakan. Maka ujibu da'watan da'i, bila ikam berdoa lawan aku, berharap lawan aku, ujibu kabulakan. Jadi orang bertahu kenapa sih kami pang berdoa kada bisa kabul-kabul? Kada bisa kabul-kabul. Nah katanya jadi ujar sih bahwasanya kamu ketahui akan Rasulullah maka tiada kamu ikut akan sunnahnya. Nah jawaban sidin tahulah sidin ikam jadi kada kabul-kabul, ikam lawan Rasulullah tahu aja, lawan hadis Nabi rancak aja mendengar, kisah Nabi rancak aja mendengar, sunnah-sunnah Rabi talinga ikam rancak aja mendengar, gawian Nabi tiap rancak aja ikam mendengar, tapi ikam kada hendak menuruti. Kada hendak menuruti. Itu jangannya diperhalus durai, jangannya kita halusin apa? Ikam juga pang ada takwa, kayak itu jangannya dihalusi. Kada takwa juga pang ikam, kada takwa juga pang, kamu kada soleh juga pang. Gitu.
dan kamu ketahui akan Quran, maka tiada kamu amalkan dengan dia. Ikam membaca aja Al-Quran tapi kada ikam amalkan. Itu tuh bahasa kitanya lah. Yang kenapa anu Syekh Ibrahim kami rancak aja berdoa lawan Tuhan, tapi kenapa jadi kada kabul-kabul jadi sini ikam dua tahu aja lawan akhlak Nabi, sunnah-sunnah Nabi kan kada menggawi, lawan Al-Quran membaca aja ikam mendengar aja ya, tapi isinya kada diamalkan. Dan kamu makan akan nikmat Allah, maka tiada kamu tunaikan syukur nikmatnya. Nikmat Tuhan menyeraput aja digunakan dipakai, tapi menyukuri nikmatnya kada pernah. Yang menyukuri nikmat lah, menyukuri nikmat itu kan cara syukur itu kan tiga lah, arkan syukur itu kan tiga lah, rukun bersyukur itu tiga lah. Jadi jangan dianggap yang namanya bersyukur itu hanya sekadar alhamdulillah, jangan, karena rukun syukur itu tiga nih, ya kan? Bisa bil akwal, bil janan dulu nih, ya kan? Bil janan, janan itu kan dengan hati kita sadar bahwa nikmat yang ada ini datang dari Tuhan, satu dulu. Yang kedua pulang bil aqwal, dengan ucapan tak ucap alhamdulillah. Yang ketiga pulang bil arkan. Jadi bil janan, bil aqwal lawan bil arkan. Dengan hati sadar bahwa nikmat ini datang dari Tuhan, muntung ini berucap alhamdulillah, digunakan kamana Tuhan menyuruh, itu yang namanya bersyukur. Yang namanya menyukuri nikmat itu menggunakan nikmat yang Tuhan julungi kamana Tuhan menyuruh, itu namanya bersyukur. Yang namanya bersyukur tuh kayak itu. Jadi cara mensyukuri nikmat tuh kayak apa caranya, kamana Tuhan menyuruh menggunakannya tuh kamana. Kamana apabila digunakan kepada yang disuruh Tuhan, itu namanya bersyukur. Ya kah? Itu namanya bersyukur. Apabila kada kayak itu kada bersyukur. Bersyukur namanya ya kah? Dan kamu ketahui akan surga, maka tiada kamu tuntut akan dia. Ikam tahu aja lawan surga, tapi kan pindah kada hendak-hendak, pinanya hendak masuk menggawi-gawian langsung supaya masuk surga nih, pindah kada. Dan kamu ketahui akan neraka, maka tiada kamu takut daripadanya. Tahu aja lawan neraka, modelnya nih, model kayak wanik, modelnya kayak wanik. Dan kamu ketahui akan syaitan itu satru itu musuh, dan ikam tahu aja bahwa syaitan itu musuh kamu, maka tiada kamu perang akan dia, tapi kamu kada pernah hendak melawan syaitan, manut aja kan. Dan tetap muwafaqah kamu akan dia, dan ikam tetap mencocoki, mensesuai dengan gawian syaitan. Ingatan ulun ini bulan Rajab nih, ada guru yang baca guru dalam kitab apa kita baca, karena iblisu di zamanil awal ayyura, kata lagi iblis itu di zaman dulu itu kawan dilihat. Iblis itu di zaman dulu kawan dilihat. Jadi ada pernah seseorang bertemuan lawan iblis, seseorang nih bertemuan lawan iblis. Jadi dia seseorang itu mengiolon iblis nih. Ya Aba Marrah, wahai iblis, ini buka uluni pens bandar lawan pian, uluni ketujuh lawan pian, uluni ketujuh lawan pian. Jadi iblis ini bujur juga apa? Ya kah? Aku seumuran hidup nih, kada ada orang berpada ketujuh lawan aku, hendak kayak aku nih kada. Kada uluni ketujuh lawan pian, uluni pens lawan pian, uluni hendak benar kayak apa jadi anak buah pian nih kayak apa? Ya kah? Kalau ini kan adanya bubuhan satanik namanya lah. Orang-orang yang penyembah setan itu kan hari ini kan ada nih. Organisasinya ini jalan. Nama organisasinya itu kan satanik nih. Itu ada guru. Itu mereka itu kada mendukung kada umat Islam, kada umat Kristen, kada umat Buddha, kada umat Hindu, kada umat agama-agama, kada umatnya. Inya itu hanya satanik itu kan. Gawian yang kada bagus ke situ bang yang arahkan. Ada donaturnya nih, ada donaturnya. Jadi jalan lagi ya. Ulun nih ketujuan lawan pian, ulun nih hendak benar jadi pengikut pian nih, ulun hendak. Jadi bujur ada bujur, ulun hendak benar kayak pian nih apa. Nah jadi deslah aku berpasan lawan ikam ya. Aku kam hendak lah. Kupadahakan pokoknya bila orang ma'amalakan ini jadi anak buahku.
bila orang mengamalkan ini dah ucap jadi penggemar udah. Jadi amalan malam ini kita bagi amalan, maka amalan bila hendak jadi syaitan, amalan jadi pengikut iblis, dua amalannya dua aja amalannya. Dua aja kurang. Amalannya dua. Amalannya dua. Ini langsung sandatnya sohih nih. Langsung iblis kan tukang padahal kan. Pokoknya bila mengamalkan nang dua ini jadi anak buah. Pokoknya bila mau jadi anak buah. Yang pertama antuhawina bis sholat. Sumbahyang tuh antuhawina ulah santai ya. Sumbahyang tuh ulah santai. Kata-katanya gue antuhawina gue kada Allah antatruka ada bahwa ikam tinggalkan sembahyang kada itu kada antuhawina bis sholat. Pokoknya sembahyang itu anggap santai. Nah ini amalan bila hendak jadi anak buah iblis, hendak jadi kawan iblis, hendak jadi bubuhan penggemar iblis, amalannya yang pertama antuhawina bis sholat. Anggap sembahyang itu santai aja. Santai aja. Kawa aja kena, ini kawa aja kena. Kadang menang, aku belum bersubuh lagi nah, aku belum bisa lagi nah, aku belum lagi aku nah. Kadang mau, hanya kan ada yang kayak itu gampang aja kawa aja kena. Apalagi asar nih lah, kitanya masalah wadah kita nih guru lah. Kita di kampungan nih guru lah, kita di kampungan nih kan pas saja Al-Quran itu menyuruh hafidhu ala sholawati was sholatil wusta, jaga benar sembahyang 5 waktu tuh, terlebih khusus sembahyang wusta, sembahyang yang di tengah gitu. Ulama mentafsirkan sembahyang wusta itu apa? Ada nama memadakan asar. Sembahyang wusta itu sembahyang asar. Pikir-pikir ini muncul leh dasar real wadah kita ini cocok aja Tuhan tuh menahan asar lah, ingatakan asar tuh ingatakan asar. Kita di kampungannya apalagi nang gawian-gawian bohongan ya lah guru lah, terkadang turun habis zuhur asar tuh nyamanannya di pehumaan tuh nyamanannya kena alang-alang nah alang-alang nulik alang-alang bulit kena gin kawa aja kena mangkoto gampang aja kena mengatakan bila sudah mudah aja masalah sembahyang antuhawina bis sholat itu sudah dicap sohih dah diterima jadi anak buah iblis. Allahu Akbar. Antuhawina bis sholat, antuhawina bis sholat. Adun belum baca kita ilai dulu antuhawina nih. Iblis tuh kadang menyuruh jangan sembahyang ada, tapi nya antuhawina bis sholat, sembahyang tuh anggap santai-santai aja, gampang aja, mudah aja. Mudahan kita mau menjaga nih, mudahan kau menjaga. Maka sembahyang asar, ya. Ada juga ulama memandangkan sembahyang isya. Karena ada di dalam hadis kata sembahyang yang paling berat lawan orang yang munafik dua, sembahyang asar dan sembahyang isya. Yalah, dalam hadis kita lah. Dalam hadis sembahyang yang paling berat lawan orang yang munafik itu adalah sembahyang asar dan sembahyang isya. Itu berat. Bila di hati itu ada sifat munafik, ya. Nah itu sembahyang yang paling berat itu dua, asar lawan isya. Jadi kita ya introspeksi diri ya. Ketika menghadapi sembahyang isya kayak apa kita? Menghadapi sembahyang asar kayak apa kita? Apabila antuhawina mahawai-hawai. Nah. Pokoknya langsung diterima ya Pak. Jadi murid iblis satu antuhawina bisalah. Yang kedua Pak, apa itu bahasa Arabnya? Bahwa kada usah memperhatikan pokoknya bila bapander itu rancaki bersumpah masalah bujur dan kadanya gampang, pokoknya berjanji dulu
Pokoknya bila bapak aja berjanji dulu masalah bujur dan kadanya, hawa terlaksana dan kadanya gampang itu. Pokoknya berjanji dulu bila bapak anda tuh asa iya benar tuh sudah nah benar. Nah itu tuh pokoknya bila gawiannya itu ya kan anu pertama tadi mahawai lawan sembahyang, yang kedua bila bapak anda tuh pindah nah benar ibah sampai karena waktunya kada mau pas, kada mau bujur, kada peduli bahwa itu sodikan kah kadiban kah berdusta kah bujur kah kada bujur, yang penting bersumpah dulu, yang penting berjanji dulu yang penting masalah takabulakan lawan kada tuh kena. Nah itu ya kak, itu pokoknya bila kedua-duanya ada pada diri kita, nah sudah jangan diragukan lagi nanti ya kak, itu murid setianya murid setianya ya, murid setianya. Nauzubillah dan terbuka hatinya dan terbuka ya bancak benar sudah nih peringatan Isra Mi'raj kita nih ya kan, mudah nih adi intisarinya terbuka di hatinya mudah. Nah, mana tadi tahu aja bahwa setan itu anu musuh tetap kada pindah hendak berperang-perang hendak melawan-lawan kada gawian bila sama aja sesuai aja mau apa aja lawan inya. Dan kamu ketahui akan mati maka tiada bersedia kamu baginya. Tahu aja pacangan mati tapi santai-santai kada tetap siap-siap. Dan tamu dan tamu kamu akan beberapa orang mati maka tiada kamu mengambil iktibar dengan mereka itu. Tahu aja lawan mati tapi kada pernah bersiap-siap, bahkan melihat aja lawan orang meninggal, melihat aja lawan orang meninggal ini melihat aja tapi kada pernah mengambil iktibar, kada pernah mengambil pelajaran, kada pernah mengambil pelajaran. Berdoa hendak dikabulkan kan, kada kewajiban luput syarat gitu ya kan. Tahu aja itu kadang makanya nih bilang nah mungkin saran bagi nang penabuk kubur nih nah bujuran bilang bagi penabuk kubur nih, seorang nih menabuk kubur nih nang ditabuk nih kubur nih, nang ditabuk kubur nang lucunya nih galakan tertawa sebuting ya kan, bersusumbayangan kada, apalagi pulang hari Jumat kada berjumat. Aduh ya Allah ya Rasulullah ya kan, kepaling itu nama Allah. Nah ini perlu nih ngatakan nama tukang tabuk kubur nih, ingatakan ya kan anu kurang nabuk kubur itu ambil pelajaran ya tiba ambil yang tiba tatamu niha tahun orang namanya tampaknya tuh mereka kaini panggana apuna kainina digelahakan tertawa bersusumbayangan kada. Aduh parah ya. Dan kamu tinggal akan aib diri kamu dan membimbang kamu dengan aib manusia. Nah gawian ikam pulang aib ikam tutupi, aib kurang ikam umbar ya kan. Nah itu penyebabnya ya intinya beratan apa intinya anu jadi Ibrahim bin Adham tuh kesimpulannya kayak ini aja, ikam kenapa guru jar ulun jadi berdoa kata mau kabul, jawaban ringkasnya kan ikam kada takwa bang lawan Tuhan, coba bila takwa lawan Tuhan ja'alallahu ta'ala min kulli hammin faraja min kulli ghammin makhraja ya. Pokoknya bila orang takwa lawan Tuhan jalan hidupnya tuh dimudahkan Tuhan. Kata Syekh Abdul Qadir, tiada seyogianya bagi imam dan makmum bahwa keluar keduanya daripada masjid yakni tempat sembahyang dengan tiada meminta doa. Nah ini ya kan ujar Syekh Abdul Qadir, ujar Sidin, kada sepantasnya bagi imam kah atau bagi makmum kah atau ini kada sepantasnya bagi orang yang sembahyang itu meninggalkan tempat sembahyang minimal jangan sampai berdoa
Makanya ulun dilajari guru, jar guru wirid itu jadi 3, ringkas, sedang, panjang. Wirid sumpah yang paling ringkas napa? Tuntung salam itu berdoa bareng. Turi paling minimal berdoa bareng ya Allah berdoa bareng. Wiridnya paling ringkas berdoa bareng. Sama guru jar guru bila bangun tangan malam dan bila bangun tangan apabila kata kawan nih dua sembahyang kada tahan menahan nafsu nih kata kawan ya kan minimal berdoa bareng. Doanya apa jadi guru bahari doanya nih ya Allah ulun minta lawan pian apa nang dipinta hamba-hamba pian malam ini nah ulun bari ijwa Tuhan ulun bari ijwa apa yang dipinta-pinta orang soleh pada malam ini ulun minta jua Tuhan Allahumma atina ma ataita biha ibadakas solehin arwah guru bahari ditambahin sidin Allahumma atina afdhala ma ataita biha ibadakas solehin ya Allah bari lawan ulun apa yang pian bari-bari lawan hamba-hamba pian pada malam hari ini Tuhan ulun minta juga apa nang dipinta bubuan sidin ulun minta juga Tuhan itu doa paling ringkas sudah doa paling ringkas ya Allah ulun apa nang dipinta bubuan orang-orang soleh malam ini ulun minta juga ada apa lagi nang ringkas pada itu gue ya Allah paham aja kalau biar ulun ya kan itu kuat lagi itu ya kan atau paling kadang bagus atau paling kadang bagus Allahumma rzuqna mayyuwassiluna ilaik Allahumma rzuqna mayyuwassiluna ilaik ya Allah beri lawan ulun orang perguruan yang menyampaikan ulun lawan dia bagus mana itu diamalkan doa itu Allah marzuqna mayyuwassiluna ilaihi apalagi di momen di waktu-waktu yang mustajab itu bagus benar ya Allah beri ulun guru yang mana guru ini kawan menyampaikan ulun lawan dia ulun Tuhan yang dari guru yang mana guru ini kawan menyampaikan ulun lawan dia karena guru yang sedikit lah Isra Mi'raj itu cerita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibawa oleh malaikat Jibril sampai lawan Tuhan. Ingatakan nang pernah bertamuan lawan Tuhan, nang kawas sampai lawan Tuhan itu Rasulullah aja sorangan. Nang lain berbeda. Nang sampai lawan Tuhan itu Rasulullah aja sorangan, nang lain berbeda. Ada. Nah jadi jar guru dan dari gini ngajar ya kan. Artinya apa? Kita selamat timbul kisah kita ingatakan kada mau sampai lawan Tuhan kada mau kita nilai bila beribadah ba'amalia ingatakan atau mengajar kan apabila timbul kisah kita kada mau sampai lawan Tuhan karena nang sampai lawan Tuhan itu cuman Rasulullah nang sampai lawan Tuhan itu Rasulullah aja nang lain tuh kada nang sampai kata malaikat Jibril gitu malaikat jadi nang kawas sampai lawan Tuhan tuh Rasulullah aja jadi kita apabila beramalan kenapa bacaan kenapa apabila kisahnya itu kita kada mau sampai lawan Tuhan kada mau karena nang sampai lawan Tuhan tuh Rasulullah apabila orang berpingkot lawan Rasulullah bila orang berpingkut dikurin lawan Rasulullah maka sandal Nabi itu terumpat Nabi Musa hendak menajat lawan Tuhan ikhlak nak like gitu kan Musa pacul sandal ikan tapi kalau Nabi Isra Mi'raj kada ada terdengar kisah Nabi itu memakai sandal itu kada jadi jar guru hikmah dan rahasianya napa pokoknya bila apanya aja beramal beribadat napa apabila timbul kisah kita kada mau karena cerita Isra Mi'raj itu nang sampai lawan Tuhan itu cuman Nabi Muhammad jadi kita apabila membawa kisah kita kada mau sampai lawan Tuhan
Kada mau sebulan bila kisah kita kada mau sama majar majar ini apa pandangan hatinya bari belajar guru-guru jujur apa innama bu'ithu mu'alliman itulah innama bu'ithu mu'alliman hanya saja aku tuh jar nabi diutus Tuhan mu'alliman jar guru dari mu'alliman itu adalah isim apabila isim kada terkait dengan waktu. Innama bu'istu mu'alliman hanya saja aku tuh diutus Tuhan mu'alliman selamanya kapanpun di zaman apapun mu'alliman aku tuh selalu ngajar. Mu'alliman itu selalu ngajar. Jadi kita nang sekolah nang bacakan kitab guru. Nah ingat akan itu ya. Innama bu'istu mu'alliman nang maajar tuh Rasulullah aja sorangan. Nang lain tuh ada bagaimana kita cerita Isra Mi'rajnya. Isra Mi'raj itu dinyatakan nang sampai lawan Tuhan itu Rasulullah aja, nang lain kada mau. Apabila hendak dibuat umpat wadah Nabi, kisahkan Nabi. Nah sudah. Jadi minimal adalah kaitannya tadi Allah marzuqni mayuwasiluni lorong pertamanya lawan guru dulu lawan guru dulu pertamanya lawan guru dulu ya nah makanya bagus kepada Allah marzuqni mayuwasiluni ilaihi. Nah jadi ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani minimal banal bila tuntung sembahyang jangan sampai kada berdoa jangan sampai ya lah. Firman Allah Subhanahu wa taala firman Tuhan fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab yakni maka apabila selesai kamu daripada beribadah bila tuntung beribadah maka pintakan olehmu pada meminta berdoa idza faragta fansab apabila tuntung beribadat berdoa lawan Tuhan dan kepada barang yang pada Tuhan engkau itu maka gemarlah olehmu dan apa yang dijanjikan Tuhan dan apa yang ada di sisi Tuhan surga dan lain-lainnya gemarlah olehmu himohkan dan tuntut olehmu daripadanya dengan tadarru. Dan sungguhnya datang pada hadis daripada Anas bin Malik daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sabdanya apabila berdiri imam pada mihrab dan beratur segala sok turun rahmat maka mula-mula turunnya mengenai akan imam kemudian orang yang sebelah kanannya kemudian orang yang sebelah kirinya kemudian bercerai-cerai rahmat itu atas segala jamaah kemudian menyeru malaikat dapat labalah si anu dan rugilah si anu. Itulah jadi apabila anu imam sudah siap ya kah sop sudah berbaris maka rahmat itu turun mula-mula lawan imam sebelah kanan imam sebelah kiri imam hanya menyebar. Jadi jangan si anu keuntungnya dapat untung dan si anu rugi. Maka orang yang laba itu orang yang mengangkatkan dua tangannya dengan meminta doa kepada Allah Ta'ala apabila selesai ia daripada sembahyangnya dan yang rugi itu orang yang keluar daripada masjid dengan tiada meminta doa. Orang yang rugi itu orang yang kada berdoa. Berkata malaikat, hai fulan, terkaya engkau daripada Allah Ta'ala, tiada bagi engkau berhajat kepada Allah. Jadi ujar malaikat melihat orang tuntung sembahyang nih kada sindoan kada perlu lagi gak perlu lawan Tuhan gitu tuh. Jadi malaikat itu bila melihat orang tuntung sembahyang kada sing doa-doaan bila tuntung salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi langsung aja nih keluar langsung bulik nih kada berdoa-doaan. Jadi jar malaikat kada perlu lagi orang sanggup pong sudah lah menjalani hidup seorang kada perlu lagi lawan Tuhan ingat lagi lawan Tuhan nah itu itulah mantap kawan nah kada perlu lagi lawan Tuhan kada perlu minta lagi kada perlu minta lagi lawan Tuhan nah itu tuh jar malaikat kayak itu tuh jar malaikat gitu ya kan
anak disusu suara sekali-kali ya kan. Tentang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngelonjor kawan belik nih. Wih, orang kada perlu lagi bang berdoa lawan Tuhan. Orang sakti bang sudah. Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita gila, tiada izin Allah Taala bagi hambanya pada meminta doa hingga diizin baginya daripada perkenannya. Apa aja man apa barang siapa digeretekkan Tuhan untuk meminta pasti pasti pacangan dikabulkan Tuhan. Seseorang itu apabila digeretek di hatinya untuk berharap lawan Tuhan, itu kedenda orang yang digeretekkan Tuhan berharap lawan Tuhan, kecuali pacangan dikabulkan Tuhan kan. Kecuali pacangan dikabulkan. Makanya ini guru bagus guru, hati kita kayaknya guru. Bila orang datang guru minta banyu lawan kita guru. Bila orang nih datang minta banyu lawan kita guru. Nah ini ingat akan benar hati kita nih. Nah ya Allah, nang menggeretekkan hatinya tuh nah Tuhan. Nah hendak minta banyu dulu nih. Pian Tuhan naik. Berarti pian ini hendak mendatangkan kesembuhan melewati ulun. Berarti ini pian menggeretekkan di hatinya hendak minta banyu lawan ulun. Berarti Tuhan ini hendak mendatangkan kesembuhan itu melewati ulun. Nah jadi abang itu ambil guru baca Allahumma innahu balawani an-nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-fatihatu lima quri'atlah al-fatihah biniyati. Cepat ya di bawah bapaknya ini nang ulah larang tuh hati kitanya guru. Nang mau ulah manjur tuh hati kitanya ini bulat ya kan itu pian Tuhan ini mulai nyot tegak hendak minta banyu lawan berarti kan hendak menyembuhkannya lewat ulun nih baca lagi Allahumma innahu balagani. Jadi orang-orang anu adab orang memberi banyu tuh gurai anu jangan bertawar. Kita ini jangan bertawar melihat orang kesakitan beranak sini aja seorang baru banyunya aja seorang bisa tanya hafal aja nahan waladat yang banyak hafal itu ya ini kata ampuh tuh nang mau ampuh tuh orang nang kujuk datang nah guru minta banyu jar binyulan anak beranak ini nang harap tuh punya hatinya itu nang harap ini itu gurai karena bila apa ya kalau ingat turun bahasa Arabnya hadisnya itu apa apabila orang itu diberikan kepadanya itu untuk berdoa atau diilhamkan kepadanya itu untuk berdoa lawan Tuhan, itu ciri bahwa Tuhan itu hendak mengabulkan tak. Bila kita tuh tergerak hati itu hendak itu nang mendorong kita jadi berharap lawan Tuhan, itu ciri itu tuh insya Allah tuh pacangan kabul. Intahan dan situ dulu dan daripada Nabi Nabi Allah a'lam bisawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita berata dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita dan dosa orang tua kita serta dosa jiran dan tetangga kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang ikhlas menuntut ilmu, lawan orang-orang yang bujur-bujur niatnya hendak menuntut ilmu, mudah-mudahan berkat kita terkumpul lawan bubuhan sidin. Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan lubuhan sidin. Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita juga bersama Rasulullah dan bersama ahli baitnya Rasulullah dan bersama guru-guru kita barataan. Amin amin ya rabbal alamin. Alamin wa bihi syaikhnal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilma ya arhamar rahimin wa zidna 'ilma ya arhamar rahimin wa zidna 'ilma ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu
taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Ulun besawan acara pada malam minggu ini. Jadi disaru berataan acara peringatan Isra dan Mi'raj sekaligus haul arwah guru dan haul arwah Habib. Acaranya malam minggu ini di Langgar, di pinggir Banyu, Langgar Istarul Ummah. Dan lawan kekawanan kita gotong royongnya mulai hari Jumat lah. Jumat guru lah. Jadi gotong royong